Camila Gonzalez, bo ta studiante na Universidat di Kòrsou, bo ta studia Business Management ku un major in Marketing i huntu ku bo otro ku e otro studiantenan bo ta organisá un evento e siman aki. Bo por splika nos tokante esaki? Sí, sigur. Básikamente mi klas i ami nos ta bai organisá un evento ku yama Kickstart Your Career. Anto e evento aki ta pa tur studiantenan na Kòrsou riba dieseis aña. Ku nan no sa kiko nan ke studia òf nan sa kiko nan ke studia pero nan ke wak diferente profeshonalnan anto sera konosí ku nan anto a traha un connection òf tambe siña di nan siña tips and tricks. E evento aki ta perfect pa esei. Dus si bo tin idea pa kiko bo ke bai hasi despues di bo studia, bo por bai na e Kickstart Your Career. Por ehempel, si bo ke studia marketing, anto por ehempel bo ta na havo, VSBO of na universidad mes, pero bo ta studiando minsa accounting, anto bo ke cambia di studie, esaki ta e perfect event pa bo bai anto papia ku profesionalnan, por ehempel den e marketing field. Hopi bon, i bo por splika nos Ki tipo di profesionalnan lo ta presente? Sí, ta bai tin accounting, ta bai tin profesionalnan den e marketing industry, ta bai tin un piloot, ta bai tin un abogado di SOAW, ta bai tin un marketing manager di Select Automotive. Dus nos tin un tiki di tur kos, nos ta purbando di haña mas tantu profesionalnan posibel. Nos ta bai tin tambe David Rockersou. Nos ta purbando di tin mas variedat posibel pa e studiantenan por tin di tur kos un tiki anto sa manera wow e koki ta interesante. Hopi bon. Ki dia e ta tuma luga? Kuater di desèmber. Na Universidat di Kòrsou? Si, na aula prinsipal. Ki ora? Sinku, sinkor. Sinkor di atardi? Si. I si hende ke partisipá nan tin ku mèldu nan mes òf nan por bin gewoon? E ta totalmente gratis. Nos tin un link di registrashon. Kaminda bo por registrá anto pasobra nos spòtnan ta limitá. Nos tin un spòt di shen hende, dus nos ta konsehá hende pa registrá, pero bo por show up tambe si bo ke. M'a komprendé ku bosnan tin un invitado hopi spesial tambe. Sí, nos ta bai tin dos main speakers, anto un di nan ta e general manager di Sambil, Curaçao. E ta bai konta su historia komo profesional, kon el a yega einan, anto kon el a hasi Sambil e ku su team e mall ku ta awendia. Pasobra manera bo sa, Sambil a pasa dor di hopi ups and downs, anto E ta impresionante con nan a yega caminda nan ta. Dus Sí, e historia ta sigur. bay ta interesante. Te kere. Hopi bon. Sí. Nou wel, hopi éxito cu esaki. Masha, masha danki. Bon, danki.